Kita mambalakangi, inya mambarak. Pabila kita mahadapi, inya bukah. Coba ikam baambayang. Sasar kita mambarak, sasar bajauh inya. Coba kita mambalakang, inya mandatangi. Jadi, nang katuju lawan dunia, nang pahirian nitu, nang kada bawaan amplop nitu, urang udah kada katuju lagi. Baarti diamanah oleh Allah Ta'ala, diamanahi oleh Allah Ta'ala untuk mengumpulakan dunia itu untuk dibagi-bagi kepada nang berhak bujur-bujur. Nah, itu. Matinya kan urang nang takwa, nang didatangi amplop-amplop itu, munnya kada takwa, amplop nang ada gin hilang. "Wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la." Nah, jadi pahirian ini gara-gara mandangar habar atawa malihat lawan mata, sudah mandangar, malihat pulang dasar bujur. Napa ada pada rasa di kerupuk bidawang 40. Nah, kada dapat mandangar atau malihat urang nang dibari Tuhan anugerah, lalu aja inya hatinya kada senang. Kada senang. Semua itu dari hubbid dunia tadi. Kemudian lagi, ada lagi penyakitnya nang jadi nuntut ilmu kada mau alim nih, yaitu anu, panyarikan, emosi. Kada mau jua. Ringkasnya mintu aja sudah, Guru Mas Dara. Pabila hubbud dunya ada di hati, malaikat nang cagar maanjur ilmu itu kada mau masuk. Mintu aja sudah. Jadi sifat-sifat nang kada bagus dalam hati itu menghalang malaikat nang ilham, membawa ilham. Sebab malaikat itu masuk ke dalam hati membawa ilham. Nah, itu namanya malaikatnya mulhim. Mulhim. Nang dibawanya ilham masuk kepada hati. Pabilanya dalam hati itu ada hubbud dunya, nang buktinya sifat-sifat nang jahat tadi ada, inya babulik. Inya babulik. Jadi ya, nang aku bacakan dahulu ada kalo di dalam hadis qudsi itu, "Janganlah kamu," jar Tuhan, "menyangka ilmu-ilmuku itu berada di atas langit, siapa nang menurunakannya." Jangan. Jangan ikam menyangka ilmu di bawah piantakan bumi, siapa nang mengeluarkan ke atas. Jangan. Jangan ikam sangka ilmu itu di atas langit dan di dalam bumi. Mun di atas langit, mahajasakan urang nang manurunakan. Mun di dalam bumi, mahajasakan urang nang mangalurakan. Tapi ilmu itu sudah ada di dalam hati kamu. Tinggal lagi pambukanya, berakhlaklah kamu dengan akhlak malaikat. Nah, malaikat ini suci. Jadi kalau kita mensucikan hati, maka ilmu tabuka. Nah, itu ilmu tabuka. Lamun hati kada dibarasihi, ilmu kada mau tabuka. Ayu ja ikam dua kali tamat sekolah kah? Ujiannya itu tah, ujiannya kah? Kada nang bujur-bujur dari hatinya. Jawaban itu membawa catatan atawa menulis ke kanan ke kiri, napanya meneron. Atawa menyogok lawan gurunya. Amun gurunya mau, bah, disogok. Ru, ru. Nah, guru. Motor Mercedes sebuah. Supaya dibari angka nang supaya lulus. Nah, itu teh lain, itu sudah tu lain. Inilah yang disebut ulama dajjal. Keluar dari madrasah, keluar daripada pesantren, menjadi ulama dajjal. Nang merusak umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Banyak. Iya nang lalu, nang katuju teh limbahnya dipakai urang untuk bademo, ulama itu ulama demo ngarannya. Dibari urang kena duit sedikit-sedikit sorang, dibari urang nasi sebungkus, hakun bademo, ulama jua. Ada ulama nang sikungnya pulang, golongannya umpat ka demo nang sikungnya, jadi ulama bakalahi. Mudahan aja pang guru-guru nang ada di sini nah jangan sampai umpat ka itu. Nah, itu. Aku sudah menyampaikan semua ayatnya, apabila ulama umpat berpolitik atau mau dipolitikakan, maka ulama neraka ngarannya. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. ولو شئنا لرفعناه بها walakinnahu akhlada ilal ard wattaba'a hawah, famathaluhu kamathalil kalb, in tahmil alaihi yalhas aw tatrukhu yalhas. Itu kisah Bal'am bin Ba'ura. Nah, itu. Jadi waspada umat Rasulullah nang alim-alim, nang sudah ulama-ulama itu, janganlah umpat bapolitik dan dipolitikakan. Karena isinya itu duit aja, lain. Sogok tapal aja isinya. Ngongkrong duduk, kada manggaduhi pang lawan rakyat. Lamunnya manggaduhi lawan rakyat, inya bahubung kepada rakyat. Sayyidina Umar lihati, bujur-bujur melaksanakan tugas. Didatanginya rakyatnya saban malam, didangarakannya siapa nang kasusahan, nitu nang dibantunya. Lamun duduk di kantor aja, datang di mana tahu urang kasusahan di kampung. Itu tugas DPR salah. Jangan duduk di kantor aja, turun ke bawah ke masyarakat. Tahu tuh, napa nang terjadi masyarakat. Jadi kita sendiri melihat, mendengar dari masyarakat. Tidak perlu masyarakat lagi menjelaskan, apa, menyampaikan aspirasinya kepada apa, itu napa, wakilnya. Wakilnya sendiri yang turun ke bawah, kemudian inya sendiri yang mengusulkan ke sana. Semestinya mintu. Kalau tidak, mudahan nah, kena nang kaya itu. Nah, mudahan kena kaya itu, mudahan. Tapi kita yakin aja pang hadis Nabi, hari ini lebih buruk daripada nang hari semalam. Hari nang dudinya lebih lagi buruk. Itu sudah kita yakin hadis Nabi itu. Awak kita aja nih sehari-sehari kaulah basigar kada, serba uyuh. Wa man nu'ammirhu nunakkishu fil khalqi afala ta'qilun. Mata serba tuha, serba kabur. Itu aja buktinya udah. Jadi dunia mintu jua, seserba tuha, seserba lawas, seserba tuha. Urangnya pang seserba tuha, seserba lawas, seserba. Nah, itu tadi. Jadi kita mahajatakan bujur-bujur sabar. Sabar atas meninggalkan maksiat nang batambah-batambah sehari-seharinya. Sabar atas mengerja ibadat nang banyak banar penghalangnya, batambah terus penghalangnya. Kalau kita beribadat tu nang hari ini halangannya 10, isuk 15 nang menghalangi. Isuknya 20, isuknya 25. Penghalang ibadat tambah hari tambah banyak. Nah, itu maksiatnya nang cagar membawa kita ke sana tambah hari tambah banyak. Jadi sabar atas meninggalkan maksiat dengan Allah, sabar mengerjakan anu ibadat dengan Allah, kemudian lagi sabar atas musibah dan ujian dari Allah. Itu tadi. Sabar atas ujian daripada Allah. Itu ya lagi. Seperti penyakit, itu sabar kita. Sedang seorang nih sakit sudah, anu, tugas pulang misalnya menyampaikan, menyambung risalah Rasulullah, ya seadanya lah. Namanya orang garing, kada kawa suara banyaring-nyaring. Itu seadanya lah, mestinya 2 jam, sajam aja, itu sabar. Jangan gara-gara sakit ada sedikit kesempatan diperayakan sekali, jangan. Kalunya kawa bakaraut, bakaraut minta. Nabi Ayub dalam sakit tetap menjalankan risalah tugas. Lalu Tuhan berfirman dalam Quran, ada kisahnya itu. Inna wajadnahu sabira. Unda sendiri, jar Tuhan, nang mengetahuinya, memang Ayub ini urang nang bujur-bujur sabar balawasan. Sabira tu isim fa'il, terbit dari isim fi'il mudhari, artinya terus-terusan. Inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abd, ni'mal 'abd. Inya sabagus-bagus hamba. Innahu awwab. Urangnya katuju membulikakan seluruh perkara lawan unda. Garing daripada unda, baik dari unda. Samunyaan itu sehat dari unda, ujian dari unda, sebaliknya dari unda, samunyaan itu. Innahu awwab. Suka merujukkan sesuatu kepada unda. Inna wajadnahu sabira, ni'mal 'abdu innahu waktunya istirahat. Diandak batis ke atas, ditinggiakan supaya cairan nang di batis turun ke bawah, jadi kurang bangkaknya. Itu kalau duduk pulang basila, jangan bajuntai. Ya kalo? Nah. Rasulullah kaya apa? Bangkak batis dibawa baapa? Bawa sidin sumbahyang. Nang kaya mapa Rasulullah itu waktu tahiyatnya, batisnya bangkak. Nang kaya mapa handak badiri? Coba ikam bayangakan, batis ikam andaki batu di atasnya, bawa sumbahyang, macam apa handak balagi berangkat, ngalih, batis barat bangkak. Dibawa sidin sumbahyang. Siti Aisyah bertanya, "Ya Rasulullah, apa hikmatnya pian ini nang bangkak batis dibawa sumbahyang, sedangkan pian ini sudah kadada dosa lagi?" Entah. Lamun kananakan talah kada usah bahimat-himat pian baibadat dalam keadaan garing. Lamun urang maajar ta istirahat saja. Kalau bisa serahakan ke lain, sorong pang bangkak batis. Ya kalo tuh. Nang hebat lagi minta serahakan maajar kepada nang lain, gajinya sorong ambil. Buan dajjal tuh. Ada nang hebat lagi, membari duit kada, menulungi kada. Mengeritik nang bisa. Membari duit kada, membari baras kada, membari banyu Aqua kada, mengeritik muka bisa banar. Ada jua nang kaya itu. Ini Dajjal bakawal Fir'aun lalu nih. Nih, neraka hidup-hidup terus itu, tak. Kada senang hidup. Rasulullah menjawab, "Afala akunu abdan syakura?" Aku ingin menjadi hamba nang bersyukur. Jadi Rasulullah itu melajari kita bahwa semua penyakit-penyakit di badan itu adalah anugerah, nikmat dari Allah nang diwajibkan kita bersyukur. Sekurang-kurangnya bersyukur dengan hati, memandang bahwa bangkak batis ini nikmat Allah, gembira kepada Allah itu sekurangnya. Muntung kita alhamdulillah. Nah, dapat musibah, alhamdulillah, udah naik derajatnya. Naik derajatnya dah, naik. Tinggal lagi kalau kawa menggunakan batis tadi untuk ibadah, gunakanlah. Macam apa? Surung batis nang bangkak, kiau paurutan, tulung picikiakan, bari duit paurutannya. Nah, gara-gara batis bangkak, paurutan dapat duit. Itu menyukuri ngarannya. Waktu baurut sambil bakisah nabi kah, bakisah wali kah, ada nang manguitakan telinga paurutan, taguring-guring paurutan. Jangan waktu maurutakan itu, nang diurut bakisah sakalian madihin layau. Nah, itu ngarannya fatanah dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Urang nang suka maisbatkan Rasulullah di dalam badannya, pasti akan diberi Allah Ta'ala madad, yaitu sidik, amanah, tabligh, fatanah. Tuh, isbatkanlah mim ha mim dal itu di dalam jasad kita. Tapi dijaga. Nah, kalau mim itu mengandung otak, maka jangan berpikir yang jahat. Karena kalau berpikir yang jahat, tidak sesuai dengan Muhammad. Turun ke bawah mata, jangan melihat yang jahat. Kuping jangan mendengar yang jahat. Hidung jangan mencium yang jahat. Lidah jangan mengata yang jahat. Dan jangan masuk yang jahat. Kemudian rakungan jangan sampai di situ ada masuk yang jahat. Kemudian turun tangan jangan sampai mengulai-ngulai atau menjapai mengerja nang jahat. Kemudian termasuk tangan jua, yaitu dada, jangan ada pikiran atau jangan ada geretek di hati nang jahat-jahat. Turun ke parut, jangan sampai beisi nang subhat dan haram. Dan jangan banyak nang halal. Kemudian turun ke bawah kemaluan. Kemudian turun lagi batis dua. Ringkasnya, digunakanlah seluruh badan ini untuk nang baik-baik aja, supaya sesuai dengan dengan ayat, "In kuntum tuhibbunallah fattabi'uni." Jalannya ini adalah mengisbatkan huruf mim ha jim dal itu di badan kita. Insya Allah akan dibukakan Allah Ta'ala. Madad nang kita itu luar biasa. Mani syukurinya. Amin, Allahumma amin. Kemudian, arti ta'alluq, nah, kaiga bemiring lah. Arti ta'alluq yaitu tuntut sifat. Sifat nang mempunyai ta'alluq hanya menuntut akan pekerjaan yang bertambah daripada berdiri sifat kepada zat adanya. Kalau sifat itu berada kepada satu zat, mengandung tambahan. Sesudah inya berada di situ, ada pulang menambahi gawian hasilnya. Nah, aku minta ampun lawan Allah Ta'ala, minta maaf lawan ikam, baulah contoh supaya ikam paham. Pahamlah? Listrik itu ada min, ada plus. Pahamlah? Nah, sesudah min dan plus, lalu menimbulkan cahaya. Bukan Tuhan seperti itu. Jadi sifat berdiri kepada zat menimbulkan satu pekerjaan yang bertambah daripada berkumpulnya dua tadi. Ya kan? Nah, itu. Paham kan? Nah, untuk menjelas lagi, tapi aku minta ampun lawan Tuhan, minta maaf lawan ikam. Nah, ini laki berkumpul lawan bini menimbulakan anak. Pahamlah? Nah, itu berdiri sifat kepada zat menimbulkan satu pekerjaan. Pahamlah? Nah, itu arti ta'alluq. Ini kena lamun malajar nang kelas 0 ini sudah paham, nang kelas 1 lebih paham lagi, ada tambahan. Nang kelas 2 lebih paham lagi, ada tambahan-tambahan. Seterusnya lah sampai kepada makom fana dan baqa. Itulah penghabisan daripada ilmu tauhid. Pahamlah? Adapun nang di atas, di atas, di atas, di atas sampai habis adalah apa ngarannya itu, penjabaran daripada satu sifat nang 20, wahdaniyat. Sifat wahdaniyat inilah nang menjabar ke mana-mana, ke mana-mana, ke mana-mana sampai kepada masalah fana dan baqa. Nang dibicarakan itu, nang tinggi-tinggi itu dari wahdaniyat ini. Dan ini wahdaniyat dulu namanya modal dulu, SB-nya lah dasar dulu. Kita teruskan. Di sebelahnya berbalik pulang. Adapun di sebelahnya, ya. Adapun misal ta'alluq saumpama sifat kudrat, yakni kuasa. Nah, kudrat badiri kepada zat, ngarannya yang berkuasa. Kalau kuasa sifat, badiri kepada zat yang menguasai. Ya kan? Yang menguasai. Nah, lalu maka menuntutlah ia akan kenyataan yang dikuasakannya. Jaka di ilmu nahu ngarannya adalah mutaaddi. Setiap mutaaddi menghajatakan kepada maf'ul. Itu. Ini fi'il, ini fa'il, lalu inya mutaaddi. Nah, itu. Menguasai, iya. Nah, nang dikuasainya, nah itu tah. Itu ada ta'alluqnya kaitu. Ini menuntut kaitu. Mengerti kata? Jadi kira-kira urang nang kawin paham. Urang nang bagaduh-gaduh listrik mengerti. Hah? Urang nang ahli nahu mengerti. Tiga pasukan nah, misalkan masalah ta'alluq. Demikian pula misal yang lain daripada ta'alluq kepada sifat lain-lain adanya. Habis. Masuk di tengah. Kudrat, iradat. Kudrat, iradat. Dua. Kudrat, iradat. Nya berapa tadi? Enam kah? Dari 20. Kudrat, iradat. Jadi wujud adalah ta'alluqnya kadada. Qidam kadada. Baqa kadada. Begitu? Qiyamu nafsih kadada. Mukhalafah. Nah, betul napa? Qiyam ta'ala bi nafsih, wahdaniyat kada ada. Jadi wujud, qidam, baqa, mukhalafah hadis, qiyam nafsih, wahdaniyat. Anam itu dilimpatinya, itu kada ada ta'alluqnya tuh. Nang mulai ta'alluq kudrat iradah. Nah, kudrat kan kuasa, berdiri kepada zat yang kuasa. Iradat itu ngarannya anu menghendaki, ya kalo, menentukan, yang menentukan apabila sudah menjadi muridun. Nah, ta'alluqnya ini disebut takluk atau ta'alluq taksir. Ta'alluq taksir. Arti taksir itu memberi bakas. Nah, itu. Jadi kudrat lawan iradat Tuhan, ta'alluqnya itu memberi bekas. Nang jadi kita nih ada mencungkung itu ta'alluq kudrat iradat. Allah Ta'ala menghendaki ada, menguasai ada, lalu kerencungkungan ada. Nah, ini kada lepas nih, nang semunyaan nang ada kada lepas daripada hubungan kudrat iradat. Jadi wujudnya kita seluruhnya ini adalah dari kudrat iradat Allah Ta'ala. Sebab kudrat iradat itu adalah memberi bekas. Asal kadada, lalu diadaakannya. Taksirnya dari kadada maadakan, memberi bekas. Pahamlah? Tapi Tuhan kalau tadi, kudrat Tuhan, iradat Tuhan. Lalu kita, ada kalu diulahakan Tuhan kudrat si kita? Ada kalu diulahakan iradat si kita? Lamun diri kita nih sudah, zatnya nih sudah baharu, kudrat dan iradat nang kaya kita pun baharu jua. Nah, di sini handak aku masukakan. Kudrat dan iradat kita satangah mati bakumpul lawan awak, kada mau taksir. Kada mau bari bekas. Ikam tumbang tumbalik handak bisi anak, bini tumbang tumbalik bisi anak, sudah pariksa lawan dokter, artinya anu laki bini pariksa lawan dokter, ternyata semunyaannya napa? Normal. Lamunnya takluk kudrat iradat kadada, kada mau bisi anak. Pintangan anaknya. Tatapi ta'alluq kudrat iradat pintangan ikam kada bisi anak. Itu. Dikahandaki dan dikuasai Tuhan, ikam tu kada bisi anak. Terjadilah kada bisi anak. Jadi tidak ada lagi salah bini, salah laki, kada ada. Salah memilih, kada ada. Kada menyalahkan yang lain-lain, kada lagi. Kalau urang bisi sifat 20, tahu ditakluk, kada menyalahkan siapa-apa lagi. Nang bisa menyalahkan siapa apa itu, kalau kada ada tambahannya, inggan 20 aja, kada tahu dikisah takluk. Nah, itu. Kawa aja kalasnya memaham tu, padahal ni paling di bawah, kalasnya di bawah ni. Mun nang di bawah ni kada paham, kembali lagi kepada hubbud dunia penghalangnya. Itu aja, kita di situ aja sudah, masing-masing minta lawan Tuhan sudah, supaya diangkat Tuhan hubbud dunia daripada hati. Itu aja lagi, sebab ini penghalang semunyaannya ni. Nya dunia itu di tangan, jangan di hati. Coba ikam pikirakan, urang sugih tama andak duit, di hati kah inya maandak duit, di peti besi kah? Di peti? Hah, kadada pang inya maandak dalam hati, dibungkasnya dadanya, buatnya situ lah dolar. Kadada, di peti besi. Ya. Kuncinya di tangan siapa? Di tangan ampunnya, ya. Amun menyimpan ka lain, kunci di tangan urang, iya. Nang habis dah, pinjamakan urang ka lain, culas ngarannya. Buhannya itu. Mudahan aja pang kena sampat pensiun, batobat lawan Tuhan. Munnya kada sampat pensiun, tetap aja nang kaya itu. Pabila batobatnya? Batobat pulang, mudahan Tuhan menerima. Nang sakitnya nih batobat kada, datang di mana Tuhan handak menerima? Ai kada gagampangan hidup sakali aja. Hanyar kita nang sakali ini rugi. Coba ikam, istilahnya urang manampar sakali aja, menyeluput naraka. Lamunnya kena surga. Coba bahinak, ada kadua kali bahinak, sakali masuk habis. Munnya kada kaluar lagi, pak kaluar sakali kada masuk, habis. Nah, sakali aja bahinak, sakali aja. Lamun diisii lawan nang kada bagus, kapala mim pikir nang kada baik, mata malihat nang kada baik, talinga mandangar nang kada baik, hidung mancium nang kada baik, muntung bapander nang kada baik. Nah, kamudian dada tamasuk ha lawan tangan, dada ada situ geretek nang kada baik, tangan ada pekerjaan nang kada baik, parut isinya nang kada baik, kamaluan kada baik, kaki kada baik, macam apa? Macam apa? Kada sesuai lawan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Napa handak mengikuti Nabi? Nah, lamun handak baik harus mempunyai guru. Man la syaikha lahu, fasyaitanu syaikhuhu. Siapa kada bisi nang mamimpin, arti mamimpin itu malajari dan memimpin. Lamun malajari aja kada mauruk, kambing dilajari kada diuruk, sakahandaknya handak bajalan ka handak ka mana lah. Kan kalunya diuruk nitu, imbahnya dilajari, lamun inya balayar, bapadah. Ulun handak balayar, ya kalo, 3 hari, inggih. Nah, jangan badusta lah, inggih, cuma bohong. Itu ngarannya tadidik tu. Tadidik dilajari dan jadi salama di palayaran itu inya tetap diawasi. Atawa ujar dokter tu ngarannya itu dikontrol terus oleh gurunya. Lamun inya itu kadada, kada bapadah, di dalam inya balayar itu seakan-akan kada boleh lagi jamak dan qasar. Seakan-akan, tapi mun dipikir boleh. Kalau di tasawuf kada boleh tu. Sebab itu urang yang ngarannya malarikan diri, tajun. Jadi jangan bagarak badiam kecuali izin daripada murabbi mursyid. Kalau izin sidin, kada mandangar lagi kita lawan talinga urang, kada mandangar lagi kita lawan muntung urang, kada lagi. Kada lagi. Kecuali pendapat urang tu sesuai dengan suruhan syekh. Jadi kita tetap menurut syekh, tabalujur aja sama lawan suruhan urang. Nang kaya itu caranya. Bah, munnya kada dapat ini kam rugi banar hidup, habis aja lah, kada tahu umur pabila habis. Nah, lalu kemana tujunya kudrat iradat dan nang pabila inya takluk itu bari bakas, kemana tujunya? Segala mungkin. Jadi seluruh nang mungkin. Mungkin itu terbagi dua. Mungkin ma'dum, mungkin maujud. Lah, jadi kita ringkas saja sudah. Kudrat dan iradat berdiri kepada zat ngarannya yang menguasai dan menghendaki. Nang dikuasainya, dikahandakinya ini adalah benda nang kadada dan nang ada. Jadi, apabila inya menghendaki nang kadada menjadi ada, maka adalah. Paham? Apabila inya menghendaki nang ada menjadi kadada, maka berjalanlah kudrat tadi meniadakannya. Contoh, orang kawin bisa tetap kawinnya, bisa berpisah. Semua itu ta'alluq kudrat iradat. Nah, kalau orang sampai di sini ilmunya, maka tidak ada menyalahkan kedua belah pihak. Bukan salah bini, bukan salah laki. Ini udah kudrat iradat berjalan. Kudrat iradat berjalan udah. Napa? Demikianlah orang laki bini, apabila mati laki, mati bini, kada menyalahkan dokter. Kalau orang sampai ilmunya di sini, kalau inya terdinding dari tauhid ini, banyak nang disalahakannya, bajurut nang disalahakannya. Tangkap dulu sikong, sikong pulang, peda ka bajurut tu pang. Nang manangkap siapa pulang nang manangkapnya? Nang manangkap ini salah jua. Siapa nang manangkap lagi pada Azrail? Jadi guruku malajari adalah abah dan nini nang ada kuasa ia maniadakannya dan menetapkan ada. Nang tiada kuasa inya maadakan dan menetapkan di dalam tiada. Kalau ditetapkannya dalam tiada, berlawasan kadada. Ditetapnya ada tetap seperti aras, ruh. Ya kan, diadakan dan ditetapkan, makanya kada hancur. Kursi, ruh, kolam, aras. Menerima hancur tapi kada dikahandaki, maka tetap. Jadi kullu man 'alaiha fan itu nang dikahandakinya fan. Ada nang kada dihandakinya fan seperti ruh, aras, kursi, lauhil mahfuz, kolam. Nang lima ini kada dikahandaki Tuhan hancur, maka tetap. Maka tetap. Nah, dalam kubur hancur barataan. Ada nang kada dikahandaki Tuhan hancur, urang hafal Quran. Kada hancur dalam kubur. Dalam kubur. Berapa ikung di kampung kita Sekumpul nang hafal Quran? Adakah peningkatan daripada nang sudah atau nang sudah kamatian? Oh. Nang mahafal Quran di Sekumpul, apakah batambah satahun-satahunnya nang hafal Quran? Apakah nang hafal ini matian, bakurang? Sedangkan di setiap kampung, setiap kampung fardu kifayah harus ada satu nang hafal Quran. Kalau tidak, siksa dan bala turun kepada kampung itu. Jadi, urang mahafal Quran itu wajib dibagi-bagi. Di mana kampung nang kada ada, andaki sikung di sana. Di mana kampung nang kada, andaki situ dibagi-bagi. Dan harus nang hafal Quran ini jangan memilih. Babala gurunya memilih nyawa pindah ke sana, inggih. Biar misalnya bakal kabubitak. Artinya sifatnya urang situ seperti kabubitak, bilang baintalu aja terus, saban tahun pecah intalunya. Sabarung dikirim ke sana, biarlah sorong kada murus kabubitak, sorong murus Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu mustaqim. Alladzina yunfiqun. Itu juga yang siang malam, siang malam, siang malam. Biar kada makan asal mamam. Ini mempertahankan bala musibah turun di kampung itu. Di Gambut misalnya kada ada nang hafal Quran. Ambil urang hafal Quran sikung, diamakan di sana. Ini supaya banih nang Gambut itu jangan sampai batikus. Bala turun. Nah, ini semestinya nang maurus ini camat. Nang di atas camat, aku kada tahu siapa lah. Nang maurus nih, nang fardu kifayah, fardu kifayah nih. Nah, pamandian tiap-tiap kampung ada sikung. Jangan sampai ada nang kada bisa mamandii nang model semalam. Hadanglah aja, nang bajual soto. Sekalinya simburnya lawan banyu angat malam. Udah karing ya. Iya kah? Udah karing ya. Banyu angatnya takuyak urang. Nah, itu mandi urang mati. Nah, itu. Ini aturannya pemerintah nih ngurusnya nih. Artinya maangkat urang ini tuh. Jadi ngarannya pemandian pemerintah. Atau kantor agama, ngarannya pemandian kantor agama. Nah, itu. Lamun nang pemerintah kantor agama kada maurusi masalah ini, iya am sudah. Nah, itulah tugas-tugas urang nang diangkat oleh rakyat. Bukan hanya untuk nang keduniaan semata, kada. Jadi jangan nangkrong. Jangan nangkrong, kalau merasa kurang mengaji, masuk fakultas. Ya kan? Supaya dapat kena kupiah nang bejulur talinya. Napa ngarannya itu? Suada. Apa? Wisuda. Itu. Wisuda. Nah, itu ta. Han, kalau kita mikirakan, kita hidup di zaman sekarang sebagai tugas risalah Rasulullah menyampaikan, maka banyaklah pikiran kita, buntung. Mikirakan kita macam apa supaya bisa urang nang apa, murid-muridku pemandi urang mati, supaya di kampung-kampung dipecah. Mapa muridku supaya hafal Quran, dimapa muridku supaya anu bisa napa mandi urang mati, mapa muridku supaya bisa menyembahyangkan urang mati, mapa muridku supaya bisa betahlil di kubur, baca doa arwahnya macam-macam. Nah itu, dipa muridku supaya bisa doa selamat di kampung-kampung itu, supaya muridnya ini jadi semuanya antum di mana-mana kena jadi. Itu luas lalu wawasan jadinya. Kada kawa kada berpikir, utak mim ini, mim harus berpikir demikian. Menjaga keselamatan dan keamanan yang sudah diberi Allah Ta'ala. Istilahnya menjaga kemerdekaan yang sudah ada. Jangan sampai dijajah oleh Yahudi atau Amerika. Yahudi garis miring Amerika. Paham kalo ikam itu? Jadi kalau urang tahu Amerika atau Yahudi, kada mau bahubungan. Walan tarda ankal Yahud. Yahudi itu handak merusak kita baumuran, biar 100 tekenan didustainya. Jadi jangan sama sekali umat Islam bahubungan lawan Yahudi, dibungulinya belaka, disakitinya belaka. Dan Yahudi sifatnya handak menjadi raja dunia, mentaklukakan dunia. Sifatnya takaburnya itu Fir'aun itu kan Yahudi. Ikam handak tahu? Diutanginya urang duit nang haram. Siapa bautang lawan inya tapakai nang haram, tamakan nang haram, macam-macam itu. Nah, inilah lamun kita kahada alim mau dibantu oleh Yahudi, sedangkan bantuan itu haram. Hai umat Rasulullah, kasihanilah Rasulullah sekarang di dalam kubur, di dalam sedih, keadaan sedih. Marasi Rasulullah dalam kubur dalam keadaan sedih. Kuasa maadakan nang kadada, kuasa meniadakan nang ada, dan kuasa menetapkan nang tiada di dalam tiada, nang ada di dalam ada. Paham kah? Nah, itu. Seperti jodoh, tuntung pandang sampai mati dua-duanya. Iya kah? Ada kah itu? Ada nang 2 hari aja. Habis. Itu semuanya berjalan, berlaku ta'alluq qudrat iradah. Oleh sebab itu, urang-urang nang dibari Tuhan makrifat, inya kada memikirakan masalah apa nang terjadi, apa nang tidak terjadi. Itu inya kada memikirakan. Sebab itu ujarnya, urusan Allah Ta'ala bukan urusan aku. Aku urusannya mengerjakan suruh, melarang yang dilarang. Karena aku ini adalah, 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 hah? Buruh. Aku adalah buruh, mengerjakan suruh, menjauhi larang. Adapun nang macam-macam nang terjadi macam, aku kada umpat, maksudnya aku kada umpat politik dan aku jangan dibawa ke politik. Sebab itu semua akan terjadi, terjadi. Nah, di sini jangan menggaduhi, mencampuri urusan Allah Ta'ala. Maangkat kada mau umpat, maampihi pun kada mau diumpatakan. Kalunya maampihi diumpatakan inya, oh, sariknya. Mencampuri urusan Allah Ta'ala. Paham kah? Mun handak maampihi lawan maangkat, tu urusannya sudah ada aja tu. Napa ngarannya, bupati? Mun handak maampihi gubernur misalnya, napa ada nang ngurus tu siapa? Siapa? DPR, ada aja udah DPR nang ngurus, kada usah tuan guru lagi. Ini DPR nang minta pituan tuan guru, pituan apa? Nang kada bagaji ini, nang bagaji saban bulan, minta pitua pulang. Eh, sakalinya kada, handak mangaji jar, mun mangaji bagus. Datang di sini dua kali seminggu. Bagus. Nah, jadi kita ni lah menyampaikan nang baik, lalu urang kada menerima, sariklah. Ha? Lalu dapat musibah gara-gara menyampaikan nang halal haram sah batal ini, hak lawan batil nang dipadahakan, lalu urang sarik, lalu urang sarik, dimusuhi urang macam-macam, lalu kita minta bantu lah lawan garu sikat, kada. Kita udah tahu nang bersifat qadirun lawan muridun siapa, bukan garu sikat. Garu sikat jangan diulah alat. Nih, Imbahnya garing masuk rumah sakit, siapa nang bacakan Yasin? Itulah udah keadaan. Harus kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, garing awak. Asalnya kadada kalu garing. Kuasa aja Tuhan membulikakan ke asalnya kadada pulang. Baik ya kalu. Nah, itu ta. Jadi kada gantar, garing bisa berubah. Nah, kalau urang belajar tauhid biasanya hubungannya ilmu mantik. Itu biasanya hubungannya itu. Jadi ada ngarannya untungnya kasihan aja lah aku, tapi tahu aja lagi sama aja ikam tuh. Kalinya apalagi sama aja. Ada ngarannya muqaddimah sughra, ada kubra, timbul natijah. Al-alamu mutaghayyir wa kullu mutaghayyir hadits. Dua tu sudah tu. Fal alam hadits. Ujar. Bermula alam itu udah dikoreksi oleh utak wan mata telinga berubah-ubah, ya kan? Ya kan? Asalnya bagarak, baalih napa? Kepada diam. Asal badiam, baalih kepada garak. Asalnya urang lawan kita sarik, sekarang cinta. Asalnya cinta, sekarang sarik pulang. Baubah-ubah. Nah, memang kaya itu. Alam tu baubah-ubah. Nah, kalau sudah baubah, tentu alam tu asalnya kadada. Iya ngaran baharu. Baharu itu hanyar aja. Baharu hanyar aja. Jadi hanyar terus. Asalnya kadada, lalu ada, hanyar tu. Kembali kepada kadada pulang, hanyar pulang. Jadi hanyar keduanya ngarannya kan hadis. Hanyar. Fal alam hadis. Semua alam hanyar. Nah, pasti hanyar elok. Nah, naik sudah kepada jamal, kepada keelokan. Udah kelas tiga, kelas tiga udah tauhidnya. Nah, itu. Biasanya badampingan lawan ilmu napa mantik. Matinya kalau urang handak belajar tauhid lawan mantik harus sama, seimbang. Hasilnya surga di dunia. Napa garang surga nitu? Nyaman. Kita saban sembahyang membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim. An'amta alaihim itu nyaman. Jadi kita ni minta nang nyaman. Badiri nyaman, duduk nyaman, melihat nyaman, guring nyaman, bahinak nyaman, mendangar nyaman, bapander nyaman, makan minum, bapakaian nyaman. Nyaman tu pang, bukah nyaman. Hingga nang nyaman, saraba nyaman oleh kita, an'amta alaihim, nang manyuruh nitu Tuhan. Mun nyawa minta nang nyaman, jar Tuhan, dibari nang nyaman. Kanapa dibari Tuhan nang nyaman? Indah. Mun masih ada jar nyaman, dah ambil nang nyaman tu. Sesuai doa. Nah, fal alam hadis, alam itu hanyar, apabila hanyar elok, bila elok nyaman. Bagi urang nang udah mengerti makrifat, semuanya nyaman. Pandangannya sudah ke sana, ke jamal tadi, nyaman terus kalau kita. Makan kada baiwak nyaman jua. Kada baiwak nyaman, makanan nyaman asal ada tempe. Tempe itu kan iwak. Tempe itu kacang. Nah. Ayo. Jadi lamun diri tah, diri ni masing-masing nang baiman ni nah, mendapat musibah, tenang aja. Sebab ini kudrat-kudrat berjalan dan setiap alam baharu bisa berubah. Nah, lamun sorong rahatan di bawah, kena tunggu putaran ke atas. Nang di atas jangan sombong, tunggu putaran ke bawah. Ya kan? Mun nang di atas berputar ke atas lagi, napa ada? Kada kelihatan lagi, ya, hampa udara. Nang di atas mendabau, nang di bawah akan naik. Atau dihinyik urang nang di atas gugur, kena inya. Ya, ya ternyata, ya ngarannya tu gajah lalu kumpai hancur. Nyaman banar dah hidup mun laki bini ni sama makrifatnya, nyaman banar. Kada ada saling salah menyalahkan, kada sama sekali. Saiya sakata, sakata saiya. Iya nang jadi disuruh sama-sama muslim muslimah menuntut ilmu ma'rifah. Kan? Gurunya seikung aja. Munnya dua kan ini melajari ke kiri, ini melajari ke kanan, tarujuk buritnya. Coba ikam motor kedua, ini ke kiri, ini ke kanan, sama-sama membawa ulin, ulinnya panjang, ulinnya nang sampuk, pada rabah keduanya motornya. Itu misal bagi orang nang bisi guru dua. Sikung bawa kemari, sikung bawa kemari, tarujuk kam jadinya. Sakit. Nah, urang bungul nuntut ilmu adalah sakit kah hatinya, putus kah asanya, asanya putus kah? Putus asa kah? Kada. Sebab Tuhan bersifat kudrat iradat, ta'alluq kepada aku, nang bungul bisa aja alim. Nang alim sombong lah? Kada. Ta'alluq pada rasa bisa aja menjadi urang gila. Nang sugih kada sombong, bisa aja menjadi urang susah keapian. Nang susah kada putus asa, bisa aja tasepak intan atawa dikawini su intan nang banyak bisi intan. Nah, mun sudah ka situ lu tatawaan aja. Cocok rupanya. Ya kan? Bisa. Nang sakit kada putus asa, bisa aja sembuh. Nang sigar jangan sombong, bisa aja langsung kada kawa bapander lagi. Nah, ini kalau urang sudah ta'alluq kudrat iradat ini, pasti inya itu takut dan berdoa. Sebab kudrat takut, ya kah? Iradat berdoa. Semalam ada jua amalannya. Nah, itu. Takut dan berdoa. Lamun tasawuf tak, khauf dan raja. Khauf takutan, raja, ya, mengharap. Han cocok kalau rasukannya kan. Masya Allah. Dasar dulu sifat 20. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. 4.30. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا وعلى آله أجمعين. اللهم اجعلنا وذريتنا من العلماء العاملين. اللهم استر عيوب المعلمين عنا ولا تضع بركاتهم عنا. اللهم إنا نسألك التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وحسن الخاتمة. يا محول الأحوال، حول أحوالنا إلى أحسن حال. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه، الحمد لله رب العالمين. ما شاء الله لا قوة إلا بالله.